Salvete plurimum fautrices et fautores latinitatis vivae, opusculum cosani recentissimum publicatum est suadeo uteatis lectum, Hicerit nexus in area commentatoria. Hac vice locutus sum de Joanne Conway. Hac decima editione. Significat nos iam una degere in hoc itinere latino decem septimanas. Gratias et consideretis etiam fieri patroni sibultis in proximum